Thank you everyone, thank you so much. Thank you, Simpamen. Nasidi ay itchum na lalhore sena hodraba punsigi khongtha amana ida laiba misangama oi halle kompayaroi daba warina machu samse ida laiba misangama oi kompayaroi daba warina machu samse kaina fam khamdraba thoi mai chakse nan punung siro gi idani saktamna awaba mahandraba aigi mai thongni aigi mai thong mapan thongge saktamna awaba mahandraba aigi mai thongni aigi mai thong Thamoy nung sidade Thamoy chakpawari tana Kapli bani nungi nungi khudin Hangat maya drama Punsigi khong thak se Ningsing ino Kapchahore Sing badia son hen ning sing badi asum denga lai ai dagi mang na nan silasu sai khom noi na nang na ai bu so khalasu nang butade Pante hai na ro Siri ai Ichum na Lan hore Sena hodra